Kan lawan nang kada yakin, bawaannya galau tarus. Napa leh kaini jar. Napa leh, napa leh, napa leh, napa tarus. Coba mau urang yakin, kadada napa-napa, kita baisi Tuhan, umanya Ijak ai. Kita baisi Tuhan, umanya Kipli ai. Baapa kita baminik-minik? Allah nang maaturakan rajaki. Allah nang maulahakan rajaki kita di mana. Tugas kita sebagai hamba hanya berdoa dan berusaha. Kaitu urang bakawan wan yakin. Entah kawan lawan nang kada yakin, bah, parah laluan. Nya pian bila bakawan wan urang kada yakin itu, anu, apa yo, mangontak. Kada yakinnya kawan itu mangontak ka kita. Akhirnya kita kada umpat yakin jua. Ingatakan pian kisah urang bahari. Ni melenceng dulu sedikit. Kisah urang bahari hidup di zaman Bani Israil. Soleh banar urangnya, Bu ai. Nyam bini pulang solehah, ni takana untung. Lakinya soleh, bininya solehah. Kadang-kadang kita ni kada rasuk, laki soleh, bini mauk. Kadang bininya solehah, lakinya nyanyok. Kadang-kadang kaitu tuh, ada jua nang lakinya bungul, bininya tambuk, tuh pas banar itu. Ada jua nang kaitu, dubul banar. Ada nini kada, sidin ni lakinya soleh, bininya solehah. Untung banar sidin. Tapi Allah uji beliau berdua ini dengan kemiskinan. Hidupnya susah, kada tapi beduit, kada tapi sugih nang kaya urang, tapi bahagia, Bu ai. Bahagia karena lakinya soleh, bininya solehah. Bahagia banar berdua. Suatu malam, mereka berdua ni orang yang yakin kepada Allah. Suatu malam, lakinya tamimpi. Di dalam mimpi itu lakinya diberi alamat oleh suara. Ujar suara tadi, "Hei Soleh, ikam tolong tabuk di bawah tanah, di parak pohon anu, kadalaman saanu, di situ ada duit dinar bakarung-karung." Tebangun inya. Mimpi orang soleh itu jarang kada bujur. Karancakannya bujur. Bakisah inya lawan bininya, Bu ai. "Mamo," jar si Soleh tadi. Mamo tu bahasa Kalua lah. Bilanya lakiannya Bamu. Bamu dan Mamo. Kalau bahasa Jakarta, papi dan mami. Kalau Kalua, Bamu, Mamo. Itu. Sajangan papi mami, babe. Babe itu Betawi lah, babe. Mun babi lain. Kita nang makai di banua kita gin, kada usah gin nah umpatan urang papi mami itu, kada usah. Kalau pina salah sambat, Bu ai. Papi, jar kanakan, sorang tapaling pipa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad as-sirajil munir wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hassantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankumus su'a bila haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi was sahbi wal ali. Dasturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Pada hari ini Allah mengumpulkan kita di masjid yang mulia ini untuk bertabarruk, maambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada sejarah yang sangat ajaib, sejarah yang sangat luar biasa yang terjadi pada diri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni Isra wal Mi'rajnya beliau. Kita berharap barakat kita mendengarkan dan membaca kisah Isra Mi'raj ini, Allah menurunkan rahmatnya yang banyak lawan kita sabarataan. Allah maampuni semua dosa-dosa kita. Allah mempercepat terkabulnya hajat-hajat kita. Dan yang paling penting, Allah takdirkan kita beserta anak cucu kita sebagai orang yang selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu sekalian yang ulun muliakan, Isra Mi'raj terjadi pabila? Pabila, Bu? Isra Mi'raj terjadi pabila? Ha. 27 Rajab. Tahun berapa? Tahun berapa? Ha. Isra Mi'raj terjadi satu tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Amun pian bisa membaca Aqidatul Awam, itu pertama Syekh Ahmad bin Ramadan Al-Marzuki menyebut, "Wa qabla hijratin nabiyil Isra mim Makkatin lailan yudra." Nah, qoblal hijrah, wa qobla hijratin Nabi. Satahun sebelum pindah ke Madinah. Artinya satu tahun sebelum Hijriah. Jaka bahasa kita tuh. Kalau wayah ini tahun Hijriah 1447, berarti Isra Mi'raj sudah terjadi 1448 tahun yang lalu. Berapa umur Nabi waktu itu? Ada tiga riwayat. Ada yang mengatakan umur Nabi 51. Ada yang mengatakan umur Nabi 52. Ada yang mengatakan umur Nabi 51 tahun 9 bulan. Ulun paling katuju nang nomor tiga. Karena lebih detail, 51 tahun 9 bulan. Nah, tuh diingati, Bu. Jangan kena pas ditakuni urang nganga-nganga, kada tahu. Pabila jar urang Nabi Isra Mi'raj? 27 Rajab jar. Tahun pabila? Tahu jar. Kena nganga-nganga aja. Jadi penting kita melaksanakan Isra Mi'raj ini. Pertama dulu tahu tanggalnya Isra Mi'raj, tahunnya Isra Mi'raj tuh tahun berapa? Umur Nabi waktu kejadian itu berapa? Itu sangat penting. Wajib bagi tiap-tiap orang yang Islam lagi akil baligh mempercayai kejadian Isra Mi'raj. Bila inya kada percaya, hukumnya kafir. Karena Isra Mi'raj mutlak ceritanya nampak dan jelas di dalam Al-Quran. Sehingga siapa-siapa yang tidak percaya dengan Isra Mi'raj berarti mendustakan isi Al-Quran. Nah, toto. Dalam perjalanan Isra Mi'raj ini, ibu-ibu, Rasulullah banyak menemukan berbagai macam pelajaran. Rasulullah banyak menemukan berbagai macam tamsil ibarat. Tamsil ibarat itu artinya pelajaran yang bisa dijadikan pedoman gasan orang setelahnya. Di antaranya, di tengah jalan ada tercium bau semerbak sangatlah harum, hingga terasa sampai ke sumsum, tidak terlihat suatu kaum. Nabi tatamu di jalan, baunya harum banar. Tapi urangnya kadadaan. Baunya haja nang tacium. Bau Masyitoh, wanita masyhur, khodam Fir'aun, raja diktator. Iman Masyitoh tidaklah luntur meskipun badan menjadi hancur. Sekalinya bau harum tadi, bau harum siapa? Bau harumnya Masyitoh. Masyitoh tu ngaran urang kah? Lain, Bu ai. Masyitoh itu profesi pekerjaan. Gawian sidin maapa? Masyitoh artinya tukang sisir. Spesial tukang surui anak Fir'aun. Jadi Fir'aun ada beisi anak bibinian nang diharagu oleh Masyitoh. Gawian Masyitoh ini menyiapkan segala macam, termasuk manyurui rambut anak Fir'aun. Karena gawian sidin menyisir, menyurui rambut, maka bahasa Arabnya Masyitoh. Jadi Masyitoh tu artinya tukang surui. Mun ada urang bangaran Masyitoh berarti tukang surui. Minta maaf Masyitoh lah. Tukang surui anak Fir'aun. Ngalih guru ai ulun bejejak nah, asa tinggalam. Alih aja gin pian. Nah, kaya itu ja gin dulu. Anu, asa tinggalam batis. Fir'aun mengancam dan menakuti pada Masyitoh yang kuat hati, agar menganggap Fir'aun sakti jika tidak dihukum mati. Jadi ceritanya tuh kayak ini, Bu ai. Suatu saat kan Masyitoh tuh menyurui rambut anak Fir'aun ini tadi. Sakalinya suruinya tagugur. Tagugur. Lalu Masyitoh takajut. Bahasa kita muntung sidin tapalatik. Napa bahasa pian? Gigiran. Takajut, gigiran. Cuman gigirannya Masyitoh, karena beliau wanita ahli ibadah, wanita ahli zikir, maka yang keluar di muntungnya zikir jua. Inya urang tapalatik atau gigiran itu menyesuaikan isi hati, Bu ai. Bila nang kaluar di muntung kada baik, itulah isi hatinya. Pian bila handak mangatahui hati orang itu sedang lalai apa berzikir, kajuti. Kajuti. Apa nang kaluar? Bila nang kaluar kada baik, itu tuh dalam hatinya. Kajuti ja. Kawan pian tuh tes kajuti. Masyitoh ni waktu suroi tagugur, muntung sidin langsung baucap, "Bismillah, ta'isa Fir'aun." Dengan nama Allah, calaka Fir'aun. Didangar oleh anak Fir'aun. Tu tapalatik aja padahal. Karena sidin mengagungkan Allah dan menganggap Fir'aun itu hina. Ya itu tah. Lalu kata-katanya keluar, "Bismillah, ta'isa Fir'aun." Itu orang berzikir, tanda hatinya berzikir. Coba mun bibinian nah hatinya kada ingat wan Tuhan, napa nang kaluar? Ha. Hei, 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 hei. Napa nang kaluar? Neh. Aduh. Berarti hatinya lalai toh. Amun orang takajut kayak itu hatinya berzikir, Allah, langsung inya kayak itu. Ada nang parah toh, "Eh, ampun abahnya ganal," jar. Tu berarti dalam hati itu aja toh. Itu aja nang dalam hati, heh. Naudzubillah min dzalik lah. Belajar, Bu ai, maulah hati pian tu berzikir. Setiap detak jantung isii dengan zikir Allah, Allah, Allah. Ini kan bedagup jantung kita nih. Dup, dup, dup. Buati, dup-dupnya tuh buati. Allah, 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 Allah. Tuh pahala tarus tuh, Bu ai. Pahala tarus. Allah, Allah. Dalam WC kah? Allah, Allah. Pahala tarus karena di dalam. Nang di WC itu nang kada boleh di muntung. Wahin, misalnya pian sambil behera. Sambil behera wahin. Hacis. Sunnahnya bila wahin maucap napa? Alhamdulillah. Tapi mun dalam WC pang. Maulah sambil behera. Hacis. Alhamdulillah. Haram jadinya. Dimapa? Supaya padilat alhamdulillah tetap dapat, membacanya jar ulama di dalam hati. Hacis. Dalam hati bapandir, "Alhamdulillah." Bapahala lah, bapahala jua. Karena posisinya berada di dalam WC. Kada apa-apa, dalam hati aja mainnya. Nah, sama halnya tadi hati pian tuh selalu berzikir, dagup, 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 Allah, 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 Allah. Kena Bu ai bila sudah manyatu ninto, saawakan tuh manyatu dah. Allah, Allah. Takajut pian, Allah. Bangun guring gin, kajuti urang, Allah, langsung. Handak mati didatangi Izrail, takajut jua, Allah, kaluar, mati pian. Husnul khatimah. Nah, kaitu. Dan ini bila takajut, heh. Ih, bungul. Ih, gila. Han, bagus lah kaitu kaluar. Kada bagus lalu. Ayo, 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 belajar, belajar. Memperbaiki diri. Hikmah kita baacaraan nang kaya ini nih, ada oleh-oleh nang dibawa bulik. Oleh-olehnya tuh napa? Oh, hari ini dilajari sidin, penceramah tadi malajari supaya hati bazikir. Bila takaluar pas takajut, nyaman ingat Allah. Apa nang di muntung itu tanda dalam hati. Nah, bagamatan mambujuri. Baulihan ngarannya acara tu. Jangan tulak acara tu bararamian wara, jangan. Mulai rumah apa ngarannya, badandan, nah, bagus-bagus sudah. Niatnya handak baagak wara lah. Jangan, rugi, Cil ai. Rugi, Mahaji ai. Bulik ada nang diangkut, ada nang diangkut. Lain nasi bungkus wara nang diangkut. Lain lah. Napa ngarannya, ada banasi Pop Mie sakalinya. Barang ai. Nya kada penting jua nasi tu ya lah. Urang mambari iih, kada-kada ai, nang penting tulak. Ya lah, nang penting tu tulak dintu. Kembali ke kisah Masyitoh tadi. Masyitoh takajut, bismillah ta'isa Fir'aun. Dengan nama Allah celaka Fir'aun. Jadi ujar anaknya Fir'aun manyambungi, "Eh, waninya baucap kaitu. Adakah Tuhan selain abahku? Adakah Tuhan selain abahku?" Ujar anak Masyitoh, "Abahku tu Tuhan. Berarti ikam kada batuhan lawan abahku lah. Ada leh Tuhan lain pada abahku?" Apa jawaban Masyitoh? "Naam. Tuhanku dan Tuhan abahmu sama, yaitu Allah." Oh, jar anaknya Fir'aun, "Amun kaitu kupadahkan wan abah." Coba ha, padahkan tu pang. Pian wani madahkan abahku kada Tuhan, padahkan ku. Awas ha pian, jar. Urang Kalua kah? Lalu dipadahakan ka Fir'aun, datanglah Fir'aun maancam, manakutani Masyitoh. Ikam Masyitoh ai, bilanya kada paasian lawan aku, kada mamadahakan aku Tuhan, hukumannya Masyitoh ai, hukuman mati. Kuhukum ikam hukuman mati bila ikam kada mamadahkan aku Tuhan. Apa jawaban Masyitoh? Rabbi wa rabbuka Allah. Tuhanku dan Tuhanmu, wahai Fir'aun, sama. Allah jua Tuhan kita. Oh, jar Fir'aun, wani Masyitoh lah ikam. Heeh, jar Masyitoh. Tapi Masyitoh sanggup diuji, jar sidin. Iman dan ilmu banyak dikaji, yakinkan Allah Tuhan terpuji yang tidak bisa merubah janji. Masyitoh punya iman yang kuat, punya ilmu nang banyak, barakat itu keyakinannya pun jadi kuat. Ini syair Isra Mi'raj, Bu ai. Nah, ulun baca nih. Buhan sidin basyair jua tadi. Ulun dangari di live streaming. Nang anu disiksa di dalam kubur gara-gara kada bajuhur, jar sidin. Napa-napa kata tadi tu? Bagus, bagus, bagus. Anu pemain tuha penyairnya tadi lah. Dikira tadi nang anu-anu menyair, soalnya pemain anu, pemain tuha nih, nang apa bahasanya tuha tu? Senior. Wah, senior. Tukang tapaknya, oh, senior jua. Junior sapalih lah. Masya Allah. Siapa ampun karangan syair tadi tu, Mahaji? Pan. Ustad, Guru Ilham kah? Bagus. Bagus tu. Maingatakan supaya artinya bila kada sumbahyang ngini dapat ngini. Lah, bagus itu. Inya badakwah tu pian kada mutlak harus bacaramah haja. Bisa ai dakwah lewat syair, bisa. Barakat urang mandangari syair ngintu akhirnya paham. Oh, hiih, hiih, kaini, kaini. Ha, bagus haja tah. Kaya Rhoma Irama tuh banyak kalo dakwah sidin. Lagu-lagunya tuh banyak maingatakan kita. Jadi Masyitoh ini ketika diancam oleh Fir'aun, kadada bapangaruh. Masyitoh tetap yakin dengan janji Allah. Masyitoh tetap kuat keimanannya kepada Allah. Nah, itu, Bu ai, barakat baisi iman kuat, baisi ilmu banyak. Itu pentingnya kenapa kita tuh setiap minggu tulak ke majelis taklim. Mun kawa tiap hari, mun kada dua kali seminggu kah, mun kada jua seminggu sekali barang tulak ke majelis. Tujuannya untuk apa? Mencharger, mences iman kita, mences ilmu nang sudah ada. Ilmu ini bila kada dices lagi bisa kada ingat. Maka kita tulakan ke majelis, duduk di majelis, hadiri majelis, tujuannya untuk menguatkan keimanan kita. Cari kawan-kawan yang keyakinannya kuat. Jangan bacari kakawanan nang keyakinannya lamah, Bu ai. Bakakawanan tu cari kawan nang menyelamatkan di akhirat. Salah satu kawan nang menyelamatkan di akhirat, yakinnya kuat. Contohnya napa? Masalah rajaki, jangan bakawan lawan urang kada yakin. Mun bakawan lawan nang kada yakin, bawaannya galau tarus. Napa leh kaini jar. Napa leh, napa leh, napa leh, napa tarus. Coba mun urang yakin, kadada napa-napa, kita baisi Tuhan, umanya Ijak ai. Kita baisi Tuhan, umanya Kipli ai. Baapa kita baminik-minik? Allah nang maaturakan rajaki. Allah nang maulahakan rajaki kita di mana. Tugas kita sebagai hamba hanya berdoa dan berusaha. Kaitu urang bakawan wan yakin. Entah kawan lawan nang kada yakin, bah, parah laluan. Nya pian bila bakawan wan urang kada yakin itu, anu, apa yo, mangontak. Kada yakinnya kawan itu mangontak ka kita. Akhirnya kita kada umpat yakin jua. Ingatakan pian kisah urang bahari. Ni melenceng dulu sedikit. Kisah urang bahari hidup di zaman Bani Israil. Soleh banar urangnya, Bu ai. Nyambini pulang solehah, ni takana untung. Lakinya soleh, bininya solehah. Kadang-kadang kita ni kada rasuk, laki soleh, bini mauk. Kadang bininya solehah, lakinya nyanyok. Kadang-kadang kaya itu tuh, ada jua nang lakinya bungul, bininya tambuk tuh, pas banar itu. Ada jua nang kaya itu, dubul banar. Ada nini kada, sidin ni lakinya soleh, bininya solehah. Untung banar sidin ni. Tapi Allah uji beliau berdua ini dengan kemiskinan. Hidupnya susah, kada tapi beduit, kada tapi sugih nang kaya urang, tapi bahagia, Bu ai. Bahagia karena lakinya soleh, bininya solehah. Bahagia banar berdua. Suatu malam, mereka berdua nih orang yang yakin kepada Allah. Suatu malam, lakinya tamimpi. Di dalam mimpi itu lakinya diberi alamat oleh suara. Ujar suara tadi, "Eh Soleh, ikam tolong tabuk di bawah tanah, di parak pohon anu, kadalaman saanu, di situ ada duit dinar bakarung-karung." Tebangun inya. Mimpi orang soleh itu jarang kada bujur. Karancakannya bujur. Bakisah inya lawan bininya, Bu ai. "Mamo," jar si Soleh tadi. Mamo tu bahasa Kalua lah. Bilanya lakiannya Pemu. Pemu dan Mamo. Kalau bahasa Jakarta, papi dan mami. Kalau Kalua, Pemu, Mamo. Itu. Sajangan papi mami, babe. Babe itu Betawi lah, babe. Mun babi lain. Kita nang makai di banua kita gin kada usah gin nah umpatan urang papi mami itu kada usah. Kalau pina salah sambat, Bu ai. Papi, jar kanakan, sorang tapaling pipa. Kada sabar lagi rupanya lawan pipa. Jarnya laki nih, "Mamo," jar. "Aku malam tadi tamimpi dialamati orang di situ ada amas. Imbah pang kaya apa pian?" Han, orang solehah. "Pian ambillah kada ah? Pian ambillah kada ah?" Ujarnya laki, Kada kalo ah. Amunnya dasar mamuai rajaki kita, bisa aja amas bawah tanah tu naik ka rumah kita. No, urang yakin. Coba mun tapabini nang kada yakin. Tu nyam bini langsung manyahuti, "Inggih, apa ujar pian, inggih jar ulun." Jar biniannya. Coba mun binian kada yakin. Nya mau pang. Bawah tanah, mun kada ditabuk, mau pang naik ka rumah. Nah, tu urang kada yakin. Coba aja ka pian sako tu bakalahi ta malam itu. Jaka tabuk ha, nyaman kita sugih. Tuhuk di hidup sengsara nang kaya ini. Kada ja nyalak, ya am tu kita palaki bungul kaya ini jar. Ah, malipuk bungul ta ka muha laki. Janganlah. Si bibini ni kada, ujar lakinya ditabuk hiih, jar lakinya kada, kada. Maasi tu pang. Sampai akhirnya nya laki ni bakisah lawan tetangga, Bu ai. Aku kam jar malam tadi tamimpi anu ai, di bawah pohon anu, kadalaman saanu ada amas sakarung, duit dinar. Imbah pang ikam tabuk lah. Kada, aku yakin mun dasar rajakiku bawah tanah tu naik haja inya ka rumah. Bah, jar nang tetangga tadi. Mau pang kaitu. Ikam handak kah manabuk? Ujar si Soleh tadi. Jah, mun ikam nyuruh ja. Ayuha. Ayuha aku tulak, mun kaitu. Tulak sakalinya tetangga tadi. Si tetangga inilah nang manabuknya. Tabuk, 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 tabuk. Sampai kedalaman sekian ada, Bu ai, sakarung. Angkat, barat. Iya ja nya ni amas sakarungan ni. Sugih aku ngini. Sakali dibuka, Bu ai, hibak lawan tadung. Tadung barataan isinya. Guliatan tadung sawa, sawa ripung, tadung mura, ular macam-macam eh. Bah, janya bungulnya, stay-nya wara aku. Kana prank, dipadahakan amas, sakalinya tadung. Sarik, Bu ai, tetangga tadi. Sarik, awakku lapah, tapi dapat ular. Awas, janya. Karena aku lapah, biar ikam menerima akibatnya. Akhirnya, Bu ai, ular sakarungan tadi disahannya, ditimbainya ka rumah si Soleh tadi. Nah, ketika inya manimbai ka rumah si Soleh tadi, Allah nang Maha Kuasa merubah ular jadi amas. Sampai inya manimbai ka rumah si Soleh tadi, krak, ja bunyinya tahambur. Napa nintu, ja nyam bini. Anu, janya laki, sako amas bawah tanah tu naik ka atas. Dijanguk eh, sakali dijanguk, subhanallah, dasar sakarungan, Bu ai, duit dinar. Tadung tadi berubah jadi dinar, duit amas. Tahulah pian 1 dinar tu berapa ukurannya? Satu keping duit dinar sama timbangan 4 gram seperempat emas 99. Berapa wahini tu? Mun sakaping tu berapa? 8 juta berapa? Mun amas harga 2 juta, berarti 8 juta berapa tu duitnya? Sakaping ja, ini nih sakarung. Hen, jakanya dapat ngintu, heh. Ramadan nih, tiga kali hatam Quran. Iyalah, kada bausaha lagi lo. Ada aja duit sakarung sudah. Nah, ini kisah nyata, Bu ai, zaman Bani Israel. Orang yakin mun dasar rajakiku, jarnya, nang di bawah tanah mau ai naik ke atas. Itu orang ya yakin. Nah, masalahnya kita nih banyak kada ya yakin. Jatah rajaki itu, Bu ai, kada pacang kemana-mana. Dasar jatah kita tetap jatah kita, dasar jatah orang jatah orang. Alladzi li ghairik la yasil ilaik, walladzi qusim lak hasilun ladaik. Jar Imam Haddad. Nang mana lain ampunmu, kada mau taka wadahmu. Nang mana dasar ampunmu, taka wadahmu to. Sabarataan kaitu ukurannya. Rajaki kah, jodoh kah, apa kah, kada mau meleset. Mun dasar ampun kita kada mau taka urang. Mun dasar ampun urang, biar behimat kita manyasahi, tetap taka urang. Paham lo, Bu? Pian tu, Bu ai, ada lalakian mahandaki pian. Tapi lalakian ni dasar lain jatah pian. Parak sudah lawan pian, akrab sudah, badatang sudah. Artinya sikit lagi jadi ampun pian nih. Sudah badatang, sakali halat 2 hari sebelum nikah, ranjah mutur trak lakiannya. Dasar lain ampun pian. Ada jua nah artinya parak sudah, parak sudah. Dikit lagi handak badatangan, sakalinya lakiannya kawin ka lain. Nah, dasar lain ampun pian, kada kawa ai. Jadi hidup tu dimapa yo, Pak? Supaya nyaman hidup tu dimapa yo? Turuti kahandak Allah. Jangan memaksakan kahandak diri sen. Nah, nyaman tu hidup kaya itu. Apa aja nang terjadi kahandak Allah. Aku kadada kahandak napa-napa. Boleh aku berencana, Tuhan jua nang ampun kuasa. Lapang dada. Ada kita ni napa handak nyaman. Bekahandak mamaksa pang. Harusnya kada inya guru ai nang sugih, aku semalam nang sugih. Injah, napa kisah? Itu guru ai aturannya tanah ulun nang ditukari perusahaan, sakalinya tanah inya nang bajadian, tanah ulun nang kada jadi. Padahal ulun pamulaan nang mahuluakan. Dasar lain rajaki saurang kaya apa? Kada kawa dikarasi, Bu ai. Nah, makanya balajar menerima kahandak Allah. Jangan maasiakan kahandak diri sendiri. Mau lapang dada pian. Mau damai hati. Mun mamaksakan kahandak sendiri, dada habisnya. Mun kahandak kita, Bu ai, hidup ni umur panjang, awak sehat, duit banyak, bini bungas, imbah itu pulang anak paasian barataan, rumah tingkat ampat, di halaman mobil Alphard, bisi duit balipat-lipat, saban hari makan lapat, lauk iwak sapat. Nah, mun kahandak kita tuh hiih haja pang, tapi kahandak Allah kawa lah kaya itu? Balum tantu. Hidup di dunia ni standar paling nyaman tuh umur panjang, awak sehat, duit banyak. Tuh nyaman tak? Kurang sebuting, kada nyaman lagi. Panjang umur, sehat awak, duit sajempal pirut dada beisi. Kada nyaman. Panjang umur, duit banyak, garing tarus. Halat 2 hari masuk rumah sakit, nyaman lah? Kada. Sehat awak, duit banyak, umur handap. Sabulan ja imbah sugih mati. Nyaman lah? Nah, kada nyaman jua. Nah, nyaman tu panjang umur, awak sehat, duit banyak, tamimpi Rasulullah sudah, terhindar dari bala, kabul segala hajat, mati husnul khotimah. Mudahan dibari Tuhan kita barataan kaya itu. Nah, dah kembali ke kisah Masyitoh. Lalu Masyitoh tetap mempertahankan keimanannya. Hati Masyitoh tidaklah lunak terhadap Fir'aun orang terlaknat. Ke dalam kawah telah ditanak, Masyitoh korban bersama anak. Nama Masyitoh harum semerbak dalam kalangan umat yang banyak. Tauhidnya kuat tidak bergerak dipukul topan ataupun ombak. Jadi Masyitoh ini, ibu-ibu, ketika sudah kada paasian lawan Fir'aun tadi, Masyitoh ditimbai baampat baranak. Dalam riwayatnya, Masyitoh dengan lakinya, dengan anaknya lalaki nang taganal, dan anaknya lalaki nang masih manyusu di awak. Halus masih anaknya, menyusu. Jadi saat itu ujar Fir'aun, "Baiman kah lawan aku kada kah?" Ujar Masyitoh menjawab, "Kada, Tuhan kami Allah, pian bukan Tuhan. Tuhan kami Allah. Kami timbai," jar Fir'aun, "ikam ka dalam kawah. Silahkan, kami kada takutan." Nah, orang kuat iman, Bu ai. Kaya apa aja diancam supaya murtad kada mau. Apalagi babaya diunjuki mie sabungkus duit 100.000, mau bakapir lah. Ah, bungul ngarannya. Kada kuat iman. Nah, Masyitoh ni diancam dibunuh, tetap kuat imannya. Itu lakinya nang pertama ditimbai. Lalu anaknya lalakian nang taganal. Masyitoh ni sempat ragu-ragu. Tajun kada, tajun kada, tajun kada. Kada tajun. Tajun kada, tajun kada. Mun aku tajun, anakku kaya apa? Aku kada tajun, berarti aku kafir. Kaya apa nih aku nih? Sakalinya Allah menyuruh napa? Anaknya Masyitoh bapandir. Nang belum bisa bapandir, hari itu bapandir. Masih menyusu anaknya umur setahunan, kurang lebih. Hari itu anak-anaknya Masyitoh nang halus bapandir langsung. "Mama, tajun. Mama, tajun lakasi. Bawa ulun tajun jua. Kita berada di jalan yang benar. Allah meridhai kita. Bila kita tajun, Mak ai, kita selamat di akhirat. Oh, dengan yakinnya Masyitoh langsung tajun. Anak nang kada bisa bapandir, hari itu bapandir. Belum waktunya bapandir, hari itu bapandir. Itu Masyitoh urang nang yakin sakaluargaan. Dan ini contoh. Contoh orang iman yang kuat. Saat beliau berani mempertahankan keimanan, sehingga kemudian Allah Ta'ala memberi keistimewaan. Harum baunya Masyitoh sakaluargaan. Siapa nang mencium? Rasulullah nang mencium. Sehingga diviralkan kisah itu oleh Rasulullah. Orang yang kuat mempertahankan iman diviralkan oleh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nang memviralkannya. Nah, itu zaman Fir'aun, Bu ai. Coba seandainya ibu-ibu pikirakan, andaikan pian berada di posisi Masyitoh, kaya apa yo? Andaikan kita berada di posisi Masyitoh, kaya apa yo? Sanggupkah, kada kah mempertahankan itu? Masyitoh ni kuat. Kalau kita kaya apa yo? Pian Fir'aun itu ganas orangnya. Sampai hari ini kan jasad Fir'aun tuh ada di museum di Mesir sebagai pelajaran kepada orang-orang di kemudian hari. Inilah dulu orang yang bengis, mengaku jadi Tuhan, wani membantai manusia sebanyak apapun. Kita ziarah ke sana, Bu ai, malihati muha Fir'aun. Cuma bila ke museum tuh, baziarahnya menyumpahi banar ai. Masuk ke museum. Bah, ini ja pang nang bungul bahari ini. Ngaku jadi Tuhan. Nah, kaya itu baziarah ke museum tuh. Jangan kamu, ini jurang nih, anu, awak Fir'aun utuh masih awaknya. Ila hadrati Fir'aun al-Fatihah. Nah, itu bungul ngarannya. Kada paham ngarannya. Di Mesir lah, museumnya tuh andakannya di Mesir. Suah lah, Bu, ke Mesir, Bu? Belum pernah kah? Mudahan suatu saat pian bisa ke Mesir. Di Mesir tuh, Bu ai, kita melihat Sungai Nil, di mana bahari Nabi Musa dilarutakan, di mana bahari istana Fir'aun, di parak Sungai Nil situ. Nyaman, Bu ai, makan di atas kapal pesiar sambil menikmati larut banyu Sungai Nil. Sungai terpanjang di dunia, melewati 11 negara. Ayo, Sungai Nil itu 11 negara dilewatinya. Cuma Sungai Nil paling terkenal tuh di Mesir andakannya. Nang banyak kisah tuh kan di Mesir. Banyak, Bu ai, wali-wali di Mesir tuh. Kitab-kitab nang dipelajari di pesantren tuh rata-rata pengarangnya kuburannya di Mesir. Sahabat-sahabat Nabi banyak di Mesir. Bahkan kaya kuburan Amr bin As sampai hari ini mengeluarkan bau harum keluar dari lubang nang ada di kuburan sidin. Jadi kubah Amr bin As tuh, Bu ai, belubang di tangahan kuburan. Nah, angin tuh keluar mulai tangahan situ, bau harum asli. Itu sahabat Nabi Amr bin As yang dulu jadi gubernur di Mesir. Nang mengarang Burdah di Mesir, tapi andakannya di kota Alexandria. Alexandria bahasa Arabnya Iskandariyah. Alexandria tuh berapa ratus kilometer yo dari Mesir. Tapi nyaman, Bu ai, ke sana tuh nah, melewati Laut Mediterania. Nyaman, Bu ai, pinggir laut tuh anginnya sepoi-sepoi. Nyubarang kita sejam sampai ke Turki. Nah, di situ nyaman begambaran, berarayuan. Nyaman bah kawin pang. Nah, sampai ke sana, sampai ke kota Alexandria. Wah, tetamu kita pengarang Sahibul Burdah tuh, pengarang Burdah tuh. Baca Burdah kita di sana, lain hawanya. Karena di hadapan nang mengarang. Nah, itu di Mesir, Bu ai. Termasuk Fir'aun nang kita kisahakan nih. Ini kejadiannya di Mesir urangnya. Sampai wahini ada. Nah, mudahan ai pian kena ke Mesir. Baniat melihati muha Fir'aun tuh. Melihati anu, jasad Fir'aun. Apa nang kita ambil pelajaran dari ceritanya Masyitoh ini? Satu. Satu, ini contoh orang yang kuat imannya kepada Allah. Apapun yang ia hadapi, apapun yang ia temukan rintangan di hadapannya, Masyitoh tidak akan goyah. Sebagai pelajaran gasan kita napa? Melewati momentum Isra Mi'raj ini, ayo kita menguatakan keimanan kita. Di akhir zaman seperti ini, ibu-ibu, banyak orang nang imannya kada kuat. Dengan iman kada kuat itu mudah tergadai, digadaikannya iman demi sebuah kekayaan. Kada papa jarnya aku kada baiman asal sugih. Akhirnya iman jadi taruhan. Bersekutu dengan jin kafir, ngaji babi ngepet, ngipri monyet, ngipri nyi blorong, apalagi to, jual sati gagak. Ada lah jual sati gagak. Siapa nang dijuali? Hantu. Supaya dapat duit banyak jar. Hantu dijuali sate. Kuat. Apapun godaan di hadapan kita, jangan sampai kita melunturkan keimanan kita. Mudahan iman kita kuat sabarataan. Yang kedua, di sini kita belajar bagaimana kesabaran Masyitoh dalam menghadapi penguasa zalim, dalam menghadapi tekanan dari Fir'aun. Sidin batuhan Allah, yakin aja jar sidin aku ditolong, kada apa-apa aku mati syahid, tapi aku bahagia. Kawa sabar Masyitoh menjalani itu. Sabar nilah penting banar kita barataan, Bu ai. Basabar hidup tuh, jangan talalu panyarikan. Lawan laki jangan tapi dimamai. Belajar sabar. Belajar, Bu ai. Jangan muntung bamamai tarus. Belajar maarit. Ini maarit nah. Jar Nabi, "Innamal ilmu bit ta'allum wal hilmu bit tahallum." Ilmu hanya bisa didapat lewat belajar, dan sifat hilim, lambat sarik, itu bisa didapat kalau kita latihan kada sarik. Pian handak sarik, latih supaya jangan sarik. Lawasnya guru ni datang. Tuh handak sarik dah, tahani, tahani. Mungkin jalan macet, maka di muka banjir pulang. Kada kawa laju. Nah, tu tuh manahan ngarannya supaya kada sarik. Uma, guru ni lawasnya caramah. Aku lisu sudah ni, batisku ni kasamutan sudah duduk. Jaka pang artinya dapat nasi hari ni, pup mi wara. Nah, handak sarik nih. Tahani ai dalam hati nih, tahani, tahani. Oh, kada boleh, aku kaya kaitu kada boleh. Aku datang ka sini lillahi ta'ala. Dibari urang nasi kah, mi kah, apa, kada papa, aku kada munting nintu. Nang penting aku ka majelis, hadir Isra Mi'raj. Nah, tu ngarannya manyabari diri. Handak sarik kada jadi, handak sarik kada jadi. Mun kawa pian kaitu tuh, kawa nuruti Masyitoh ngarannya. Sabar, hidup ni penting sabar, Bu ai. Maasiakan handak sarik, sarik tarus ai. Iyalah, apalagi buhan pian ni, minta maaf, Bu lah. Bibinian ni dasar pamamaian. Tiada hari tanpa bamamai. Anu bamasak, bamamai, nyanga iwak, bamamai, batatapas, badadadai, basasapu, malap lantai, maulur kendaraan, bamamai, maatar anak sekolah, bamamai, bulik di sekolahan, bamamai, di atas ranjang. Bamamai tarus ai. Amunnya kada basabar, pamamaian banar. Salah satu efek urang pamamaian tu, Bu ai, bapanyakitan. Nyatakanlah, urang pamamaian awaknya bapanyakitan. Balajar supaya jangan pamamaian. Ulun ada bisi paguruan, umur sidin 90. Kadada panyakit napa-napa, Bu ai. Darah tinggi kadada, darah randah kadada, kolesterol normal, gula normal. Sabarataan normal, surungi ayam kota makan, ayam disa makan. Iwak apa aja makan, daging makan, daging sapi, daging kambing makan, umur 90. Ulun takoni, "Buya, pian napa nang kada makan?" "Dada ai, Nu ai," jar sidin. "Aku nang kada makan tulang banar ai." Ha, sisanya makan tarus, jar sidin. Kadada bapanyakit, 90. Dada bapanyakit. Ulun takoni, "Nangapa amalannya, Buya, jadi pian sehat?" "Amalannya dua, Nu ai," jar sidin. "Pertama, aku banyak basolawat. Nang kadua, hatiku kada suah jingkil. Aku kada suah jingkil," jar sidin. Paham lah jingkil? Hati kada bisa mangkal, kada bisa sangkal, apalagi sarik tu sidin. Urang panyarikan tu, Nu ai, bapanyakitan awak, jar sidin. Amun aku jingkil kada bisa, rancak, jar sidin, aku caramah disangui urang amplop kada bisi amplopnya. Kukira bisi, jar sidin, aku kada jingkil, sabar ai, jar sidin. Suah, jar sidin, aku manitir beberapa hari, sakali kubuka, zonk, jar sidin. Dalamnya nih zong, aku sabar, kada sarik aku. Sakali hari berikutnya dipanggil oleh bos batu bara ceramah, jar sidin. Bulik aku takajut, kantongku nih sasak, jar sidin. Oh, Mahaji bini, jar, itungi am berapa urang manyangui tadi. Diitungi Mahaji bini, takajut Mahaji bini, 20 juta urang bagi, jar. Han. Barakat napa, jar sidin? Barakat sabar. Hati kada jengkel. Nah, itu sidin tuh jadi sehat, Bu ai. Ulun pikirakan dasar banaran. Mun hidup panyarikan, dasar bujur bapanyakitan. Sarik, tensi naik. Kada lawas to, 190 per 170. Nah, langsung. Langsung. Langsung kada kawa napa-napa lagi to. Hen. Maka pas sudah pian bibinian kada kawa napa-napa lagi nang kaya itu to, minta maaf lah. Stroke saikungan. Laki anum masih. Laki gagah masih. Laki ini kusur, kusur, kujuk, kujuk. Pabila ampih, jar laki. Kada tahu ai aku, jar. Pabila ampih, kada tahu ai aku, jar nyam bini. Aku ni, jar laki, mun kaya ini caranya handak ai babini. Nah, tambah lagi to. Kada lawas to masuk ruang ICU to. Nih, kada lawas sahari masuk ruang ICU ada pengumuman. Innalillah. Gara-garanya napa yo? Talalu panyarik. Nah, jangan panyarikan hidup, weh. Balajar basabar. Turuti Masyitoh, sabar. Nah, ini ditemui Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Terakhir, Isra Mi'raj, oleh-oleh yang paling luar biasa adalah salat. Maka pesan ulun kepada kita semua, jagalah salat. Jangan tinggalkan salat. Hidup kita akan penuh dengan berkat, diliputi dengan rahmat, akan bahagia dunia akhirat kalau kita menjaga salat. Sebaliknya, apabila salat mulai dilalaikan, salat mulai berani ditinggalkan, pian akan merasakan hidup pian penuh dengan kekacauan. Hidup pian jauh dari kebahagiaan, hidup pian jauh dari ketenangan dan kedamaian. Bawaannya selalu sedih, bawaannya selalu galau, bawaannya selalu sakit hati gara-gara meninggalkan salat. Allah berjanji, "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha." Perintahkanlah kepada keluargamu untuk melakukan salat. Laki beisi bini, suruh bini sumbahyang. Bini beisi laki, ingati supaya inya sumbahyang. Pian bisi anak umur 7 tahun, wajib disuruh sumbahyang. Tapi bila inya kada sumbahyang, kada papa. Bila anak pian umur 10 tahun, wajib pian suruh plus diberikan pukulan. Pukul kalau inya kada sumbahyang. Umur 10 tahun. Wastabir 'alaiha. Lalu bersabar ketika kita memerintahkan mereka salat, sabar karena nang disuruh kada barataan pacang maasi. Bini kadang-kadang kada mau sumbahyang, laki kada mau sumbahyang, anak kada mau sumbahyang. Laki itu, Bu ai, bila inya kada sumbahyang, pacul salawarnya. Mau ai inya bangun. Sama bini kaitu jua, bila binian kada sumbahyang, pacul salawarnya, bangun teh inya. Supaya sumbahyang, kaitu tah. Supaya sumbahyang. Anak, ingatakan, bayang-bayangi sorga nang luar biasa nyamannya, supaya inya mau sumbahyang. Itu tugas kita sebagai kuitan. Ketika kita sudah melaksanakan perintah Allah, kita mau bersabar, maka Allah mengatakan, "La nas'aluka rizqa." Kami tidak menanyaimu, tidak memintaimu masalah rizki. "Nahnu narzuquk," tapi kami justru yang akan memberi rizki kepada kalian. "Wal aqibatu lit taqwa," itulah akibat daripada orang yang berbuat takwa. Jadi bila kita sumbahyang sama dengan parajakian. Bila kada sumbahyang sama dengan panyialan. Jadi pesan ulun lawan pian barataan, sumbahyang jangan ditinggal. Apalagi tulak ka haulan, jangan kada sumbahyang. Nini tulak ka haulan, lapah jar awak, jadi ku kada sumbahyang dulu. Ya Allah, sarik sohibul haul. Napa jar sidin ikam tulak ka sini? Aku malajari ikam nyuruh sumbahyang, kanapa ikam kada sumbahyang? Sarik sidin. Jadi sumbahyang, sumbahyang. Nang jauh dijamak, dikosor. Asa lapah awak istirahat satumat dulu, hanyar sumbahyang. Kaitu. Tulak jiarahan, sumbahyangan. Ini samutur bis kada sumbahyangan. Adalah pernah tatamu pian gitu? Oh, pernah kita tetamu. Bis itu muatnya 33, nang sembahyang seikung aja. Berarti 32 prai. Bulik ziarahan, singgahan di mall, kauyuhan, sampai kemudian jar sopir singgah kah sembahyangan, kada usah pirai jar. Han bagusnya. Maka imbah ziarahan, kada usah pirai jar. Supir ni ngaran kada usah, kada singgah jua, supirnya kada menyembahyang jua. Nah, kasian lah nang kaya itu tuh. Naudzubillahi min dzalik. Ziarah tuh sunnah aja hukumnya, sembahyang wajib ditinggalakan gasan apa? Nah, makanya ayo sembahyang tuh digawi, jangan ditinggalakan. Itu aja Bu lah nang disampaikan pada hari ini. Minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Mudah-mudahan berkat Isra Mi'raj yang kita kisahkan, Allah Ta'ala memberikan kita sabarataan panjang umur, sehat walafiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak cucu salihin salihat, sabarataan kita beserta anak cucu kita selamat dunia sampai akhirat. Amin, Allahumma amin. Ulun minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.